балийна болу белхалоша а беш болу кертахь болх бан дӀабуьйлабелла уьш, болх бан уьш дӀабуьйлабелла, болх бечу заман чохь цхьа бан безаш болу белхех цхьа дакъа болх бина цара, юха дӀа ладогӀа волавелча, и болх а дика ца бина цара, нийса ца бина цара, юха ша уьш совцабо, хӀун ду аша деш дерг олий, тӀаккха шаьш шайн дӀасаалар хуьлу, и берла оьгӀаз а боьлхий, дӀабоьлхуш бу уьш, дӀабоьлхуш шайна бина болу балхана ахча схьало боху цара, тӀаккха ша цаьрга а, ша муха шуна аша бина болчу белхана ахча, аша бина болу болх лардахь бац, тӀаккха тӀе сан материал хӀаллакйина, шен тӀе болх шен кхечуьнга юхабайта безаш. Ша шуьгара ахча хьадеха дагахь ма вара олий. Цаьргара хӀумма хьа ца эцна ша, делахь ша хӀумма а ца луш дӀабахийтина уьш. Юха тӀехь ойла йо ша, хьокъалам хир вац теша санна бохуш. ТӀехь эца езара и ойла. Ша цаьрца и дов даккхале езара. Со муха нийса хир ву те, сан хӀун бакъо ю те аьлла, хуучуьнга хатта а хаьттина дан дезара и дов. Къаьсттина и хаттар дина суна дика хета, нехан чохь, нехан ярташкахь чул сов, хӀо тхан юьртахь къаьсттина сов ду и зулам. Тхо цкъа а ца хиллачул таро хилла тхан юьрта чохь. Рамзанан беркатаца шахьарх, гордах таръелла тхан юьрт. Массо а да гӀишлош еш ву. Массо а да вовшах къуьйсина, соввала гӀерташ гӀишлош еш ву. Цхьанах и белхаш беш бу. И белхаш цаьрга бан а буьйтий, со реза вац ахь бинчу балхана. Хьо кхин нагахь санна соьга даьхний дехна вагӀахь, ас хьо чуволлур ву, ас хьо къаьхьа дийр ду. Массеран а гихь герз ду тхан юьртахь. Массо а хьаькам ву тхан юьртахь. ТӀехула тӀе юьрт ларъеш го баьккхина кхин посташ а ю. Оцу шен тӀевогӀуш волчо чувуьтуш ца хилчахь, чу ма витийла аьлла омра ду. ХӀунда шен низам Ӏалашдеш, Ӏедал болх бу иза. Ткъа и пекъарш, и белхаш а бой, оха лохкий дӀабохуьйту. Дела гуш ма ву и дерриге а. Нехан хьакъ Дела гечдийр долуш вац, нехан хьакъ дӀадала деза. Цо бинчу балхана ша реза вац, хӀоккхул эшийна ас хьан. ХӀоккхул сан бакъо ю хӀара эшо. ХӀоккхул хьуна дӀалур ду ас аьлла, цуьнан хьакъ дӀадала дезаш ду. Цуьнан хьакъ дӀа а ца луш, нах дӀа а лоьхкуш Ӏаш ду тхо, суна тӀе дуккха йоьхьу и аьрзнаш. ХӀо тхан юьрта чохь. ВогӀун со вистхила велчахь, соьга хаза хабар дуьйцур ду. Ас букъ ма тоьхна, ахь со Ӏедане хӀунда веллера? Ахь со хьанехий дӀа хӀунда вийцинера? Дала ма лур дацара ас хьуна, ас хӀинца хьайн долчух воккхур ву хьо олий, коча боьлхий карабо, хьаькамаш бу боху тхан эвлара нах. Хьаькамаш-м цкъа а хир бацара царах. Зуламхой бу. И зуламхоша массо а меттахь, массо а ярташкахь дийриг зулам ду. Оцу болх бина яккхалур бен сом доцуш, де-буьйсий къахьоьгуш, нахана белхаш беш лелаш болу оцу нехан хьакъ ма даахьара, дӀалахьара церан хьакъ. Ма эшабахьара уьш, ша тахана ницкъ шен совбаьллера алий, харц ма лехьара цаьрга. Дела и ловр долуш вац шуна, дагахь доцчу агӀорхьа Дела катухуш ву шуна оцу, тӀаккха, зуламхойх. ТӀаккха кхин а хӀума дац, байтамаллех кхуьур вац, нехан хьакъаш дӀадала деза.